umongameli, ubawu umfundisi wesekethe, umama umfundisikazi, ndibulisa nesikhokhelo sebantu, ii-executives zonke zidepartmenti zonke, upresident wam amantombazana nabantu bonke bakaThixo balapha emqubeni. Mandibulise kusasa nje kwelihle igama lokufika lomvukelo wami nguYesu Kristu nomyeni. Sizawungena ke kulo mthandazo kuba thina singomama bomthandazo, yeyona nto esayibizelwayo ngokuvuma kunye iculo namba 81, Zulu yemfihlakalo, Zulu yesimama, ezalisa umhlaba nesibhakabhaka, nenzulu yesimanga ngokaThixo unyana oweze ebantwini ngokubasindisa. Iyothi xa isithi ndimpele wonke umntu la acele uThixo ngoba Thixo siyangena ngoku, masimuvule ubuko bakhe. Iculo namba 81 aphakame namhlanje. Yeah.
kwade kwasa ngale mina namhlanje khona manje uthando lwakho Nkosi alunakuphela njalo lalwezokutha bakosi ukubisi komandla wazokubeka namandla setyaleke yakho ekahlale silapha oyingcwele sisekuwe khona manje sithele sizova Nkosi ukuthetha kwakho khona manje ngoba siyayazi ukuba ilizwi lakho Thixo liyaphilisa khona abantu lalwezokutha ukuthi khona iceba engazange iphele Thixo wethu ngemkasi yethu na basimkakho wethu ngoba kuwe Nkosi khona mazungu khona manje kulelo ba siphakamisile Thixo wethu asilisa ngenyanga khona manje uThixo wethu ngabantu bakho khona manje sincede sayabe ngawo khona manje asinalo ithemba lithemba lenyani khona manje kanti kakhulukazi ngoba uThixo ongemkiyo khona manje ohlala nathi imihla ngemihla hlala nathi ke nakaloku nje kakusaqala Thixo lenkonzo Nkosi lokuzela eza kuyikhokhela Thixo namandla unike Nkosi amandla Thixo namandla wanenzondelelo solufele Thixo wethu olumtheni ngathi Nkosi noba awakho amandla Thixo ebesephelile kodwa Nkosi ongeza wakho ngokuba Nkosi esithi umkilini ngenye imini athi kanti phelelwa ngamandla ukanti namandla Thixo namandla kuba xa ephela awethu amandla Thixo namandla osinike wena Nkosi ugalela awakho amandla sikwazi nabantu Nkosi nephambi kwethu ezakuma Thixo begcina ngawe dalwezulu nomhlaba ungabaphoqi Thixo banike Nkosi lokhuleyo ubuluko Thixo namandla ukwenzela oba thina bezansi Thixo namandla sikhongozele ngoba ilizwi lakho Thixo liphilisa Thixo imilwelwe ubona imfama uhamba izithwala Thixo namandla amakhulu sinethemba eThixo ngoba xa sicela izinto kuwe singazifaki yazenza Thixo emagameni amandla Eloyisi Enyana Eloboye
esisinikiweyo ukuba sifunde phansi kwaso. Sipha kula ncwadi kaMark ichapter 16. Kuthiwe ke sifunde from verse 1 to verse 4. Ndikucele mama class undithathele esi sifundo. Mark chapter 16, start reading from verse 1 to verse 4. Amagama abhalwe ukubonakalayo kakhulu kunamanye uvuko lukaYesu. Yakubona ukuba idlule isabatha, oMariya waseMagadala noMariya unina kaYakobi noSalome athenga ulaka ukuba beze bamthambise. Bathi kwakusasa kakhulu ngolokuqala usuku lweviki beza engcubeni, liphumile ilanga. Baye bathetha bodwa besithi, ubani na uya kusixengela ilitye lisuke engcubeni emnyango wengcwaba. Bathi bakukhangela babona ukuba liqengile lisuka ilitye, kuba belilikhulu kakhulu. Masisiphelisele apho esi sifundo yanga inkosi ingasisekele lefundo kwelizwi layo ngoku kangunaphakade. Amen. Class. Masizawungena ke kumthandazo wethu ukhawulezile. Ndifuna nje okokuba siye phaa kwela culo 313.
usithumele kula ncwadi kaMark chapter 16 wathi bawuma siqale ku verse 1 sime ku verse 4 wathi incwadi ke indawo kumele sibambelele kuyo ideya ka verse 4 ethi bakubheka babona tatumsiko ke andifunanga ukungena kakhulu kokubheka nokubona ngoba kuzondibhida thina phaya ekhaya sithi ubonile ekhaya akho kubona nokubheka because mna xa ndigodukile into enyelela ukubona nokubheka so yiloo nto ke ndingafunanga ungena kakhulu kule ndawo andizomlanda ke umbhalo ndikhawulezile because kuthiwe mandizotsho nje okokuba bakhona oomama nosisi abazawulandela emveni kwam ndikhawulezile ndihlale phantsi kulaa ndawo ke esithulwe kuyo ndiye ndathi xa ndijonga laa ndawo ndakhangela nezinye iindawo ezithetha ngoluvuko lukaYesu ndabhideka ke bawuzulu xa ndikhangela ezinye iindawo ngoba aba babhali abathetha apha abangabafundi kaYesu esi sitori abasithethi ngokufanayo omnye uthi kwakungabafazi akhankanye nje uMaria Magdalena qha athi kwakungabafazi abaya engcwabeni xa ndikhangela omnye umbhali athi babe baninzi babe more than 3 ndabhideka ke ngoku okokuba ithini na le nto yakhawuleza ingqondo yam yaya kulaa ndawo ethi kuyingozi ukuthetha into ongayibonayo because bebengekho abafundi bakaYesu kodwa sifumaniseka apha kule ndawo bayayithetha ngobanye le ndawo kodwa into endibhidayo they were not there ndacinga ke ngoku okokuba simthatha phi lo Yesu ndakuyumva ndathi izolo besilapha wathi utatomzilo nabantu bakhe uzawuvuka umlahlekisi kodwa kuyo yonke loo nto yokuvuka kukamlahlekisi ndithanda laa ndawo ethi kuye kwacelwa iingxilimbela ezizawufika zitywini ilitye likaYesu ndifuna ukuthi ngamanye amaxesha izinto esigaxeleka kuzo zizinto ebekungamelanga ngokuba zinzima kodwa
because siyaphambili. Okusho islogan esithi asibuyumva sibheka phambili. Ababafazi ngathi bathi sibheka phambili ngoba siyalazi uncendo lwethu luvelaphi. Bapha-ke ababafazi bayengcwabeni yazibuzo ngoba sekutheni behamba bodwa bayengcwabeni ngoba uYesu bebebaninzi abantu ebebekhona ngela xesha ebethelelo. Kodwa nakhumbula into ethi xa sicula kakuhle sithi noma bababili noma bathathu abagibele ngegama lakho yobaphi izinto abazibekayo. Yiloo nto ekhokhelwa abamama xa beyengcwabeni beya ukubona uYesu beyokuthambisa ngamafutha ngoba babambinkwele bathi uYesu ufile kodwa athi amaXhosa xa ethetha kakuhle afile nje kodwa bahambela omandeni yokoba uThixo usathetha and imfundiso zakhe sizibambile. Xa ndibuya umva ke ngoku ndifuna ukuthi koomama, ndifuna ukuthi kuni ze ningayitshintshi into eniyibambileyo noba kwenzeka ntoni na ebomini benu, ze niyazi okokuba noba bafile nje basathetha. Ndikhawuzile sifike njani na sekungaba bafazi uba kutheni kuze kukhethwe bona okokuba bayengcwabeni kaYesu. Yazibuza okokuba sifike njani, yabaleka ingqondo yam yabuyumva okokuba umfazi ukhethwe ngabuni na. Yakhumbula laa nto yokokuba uThixo wethu akasiyeke ehlazweni ngoba le ndaba iqale phaa ngela xesha eliyezweni xa uthi uSathane efika eza ku-Eva ethi itya lesi sithelo wasithatha u-Eva wasitya kwaye kwangena isono. Athi abantu abathanda ukugweba imicimbi yeli lizwe bathi isono sangena ngomntu ongumama, kodwa uThixo wabona ukuba akulunganga ngoba umama kuthiwa isono singene ngaye. Yiloo nto uThixo namhlanje ethuza abafazi ezoristorisha ubomi babafazi. Athi namhlanje makuvuka abafazi beyongqina okokuba uYesu wahamba emqeqeshweni kwaye akaphinde emqeqeshweni waphinde wavuka. Sizoristora indignity yethu bafazi yokokuba noba bangathetha ngathi bathetha izinto kodwa uYesu wethu ukhethe thina okokuba thina siyongqina okokuba uvukile akakhe engcwabeni. Andikwazi okokuba yintoni le uthe utata xa ethetha wathi siyakutshulwa isidima. Esasidima ke ngoku esabefeke egadini yase-Edeni sizoristora. Ndifuna ukuthi bambale nto unayo uyibambisise ngoba isidima sakho namhlanje sizoristora. Ke ngoku xa siristora isidima sakho kumele uqiniseke ngoba ngamanye amaxesha sasihamba icawa kaThixo athi umntu othetha kakuhle sidlala icawa yethu. Kodwa ndifuna ukuthi namhlanje xa sizobuyisela ubuntu bethu boomama bam sizobekwa endaweni ngoba kwangenzeka okokuba abantu bayabona ukuthi uYesu akakhe engcwabeni kwangaba ngabantu abangotata kodwa thina silaluhlambo olukhethekileyo. Utshilo uMamvayi wathi inkulu into esiyiphethe. Ndifuna ukuthi bayavuka uYesu makavuke nathi. Ndisendihlala phantsi tatomsini ndiye ngathi entliziyweni yam ngamanye amaxesha xa ubomi busitshalele endaweni siyaresista. Ndifuna ukuthi uThixo uYesu yena bamtshalele engcwabeni kwaye khange angesisitulala ngoba ngamanye amaxesha siyoyika ukulala singavuki. Kodwa ndifuna ukuthi xa sengikhala phantsi vuka ukulala ngoba ukulala kuzisela irest kwenziwe kakutsha ubomi bakho. Uye wathi upresidenti wamantombazane we are being refined. Xa siyigolide ngoba igolide
kwenzeka ntoni na ebomini bakho, ngoba ngamanye amaxesha sizibona sihamba kakuhle usuzithola ususengxakini, kodwa ndizothi namhlanje it is okay kuloo ngxaki okuyo wena bamba inkwenye yokokuba ilitye lakho elalicindezelile lizawukenywa, ngoba ngamanye amaxesha amatye siwafumanayo siwafumana kule ndawo esicinga ngoba sirayithi kuyo apha enkonzweni. Kodwa ndifuna ukuthi noba sekunjalo vuma ukulala unoyesu, ngoba ukuseyifu ukulala unoyesu, ngoba uyayazi ngemini yesithathu impilo yokugala kwaye kwavuswa abantu athi umculo wasekhaya azawuwa amakhamandela aphunyuzwa odiniweyo. Ndifuna ukuthi xa sesiphunyuzwa bomama bam sizawuxela laa ndawo athi uDavide undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli, because ngalonke elo xesha xa silaliswa nguThixo engcwabeni siyalungiswa ukuze sithi xa sivuka abantu ababecinga ngoba basigqibile basibone sesenziwe ngakubo. Nabo ngabami bazawungena bona kunomcimbi, khabe ndiqonde okokuba mandiqale kule ndawo ndawuhlala phantsi, because kuyingozi ufuna uthetha izinto ongazaziyo laa mcimbi wokubona nokujonga, because andiunderstandi bakhona bazawuthetha ngawo. Kodwa xa ndihlala phantsi ndifuna ukuthi bomama masivume izinto ezenzakalayo. Kakade siyanyuswa, wake wathi ngenye imini umntu othetha kakuhle bake bathatha idonki bayifake emngxunyeni becinga okokuba bayayibulala. Ngelaa xesha begalela isabeti idonki ithi shake it off, babona idonki siphuma. Ndizothi namhlanje vuka ukulala engcwabeni kwaye ulale uzazi okokuba impilo yengecawa izawufika, kwaye xa isifikile bazawubona ngawe. Umane usithi uvukile wena nto yababakholwayo bazibuze okokuba iguye na obe simgqibile izolo, uthi kungawo amandla avele enyangweni, ngoba ngamaxesha onke uThixo wethu nathi udala izwi lakhe. Ndibize ngemini yembandezelo ndiza kuhlangula uThixo wethu naso ulinde thina okwethu masivume sityolozwe kuze sibuye sivuke. Mandisuke kule ndawo, mandisuke kule ndawo ndisithi bomama phambili masivume ngokwenyaniso lacunga eliku-223 lithi mandingozeli Nkosi yam, because sigqitywa kukozela enkonzweni kaThixo. Singazibona izinto zisephela, it's because silele enkonzweni kaThixo. Ndithe kuwe xa ulele qiniseka okokuba lo mntu olele naye uyaphila, ngoba ngabantu amaxesha sifuna ukulala nabantu abafileyo, senze izinto zabantu abafileyo. Kodwa ndifuna ukuthi ngalo mzuzu qiniseka bomama bam, qiniseka rhamenela Secretary General okokuba njengoba ulele kweli ngcwaba ulele nomntu ophilayo.
ukuba sizibonisele umongameli wethu wesekela. Sizibonisele kumfundisi wethu Sebete uMzukwane. Sizibonisele uMamshabana. Sizibonisele umfundisi wethu uMamkhaya. Sebete. Umamvice eSebete yakhe. Utata Vice somathandana. Sizibonisele President amantombazana bakhe. Sizibonisele kuDepartment elisuka kuyo yakhulisayo iFamily sithi one heart one way. Sizibonisele kuyama nabethwa ngolani kaMlungisi. Sizibonisele ku-Children's Ministry. Kuyinto esinazo bazikhona nakuye wonke umuntu okhoyo emncubeni kaThixo. Ilihle igama likaYesu Kristu uNkulunkulu lwami sithi nawe ngazali amadolo egelezweni abumthwa ifulukonfesi. It's been 14 years ngilunga lebanti kodwa zange namamakenda ngoba kaloku bengizindele ngoku kodwa uThixo ongawula umntoso ukumqolo kumphanga kucela bamabuze umzuzwana ukuthi uThixo nangu ungaculanga ngoculo. Chapter 16, verse 4. Kodwa wahambela la mkhuba uthi bathi awukhangela babona ukuba iqembu lesukile. Nami ngiyajona andizongile embhali banomsumane bathi bawukhangela babona ukuba iqembu lesukile. Ebeseqala simemba apha kusekuseni sibona uMaria wasemagadala uMaria uninakayo kuMsawe besendleleni yengcwabeni usemnyama. Umuntu ongakholwayo uzokuba afuna ntoni engcwabeni abamamixi. Ngoba-context yethu thina umuntu oyengcwabeni suba yingumuntu ongamkhange ayisihweni ngoba uyokubeka ilitshe inqaba yabengekho. Kodwa ngokontext yamaJuda abekholwa ukuba ngosuku lwesithathu umoya uselapha kuyo and there's a possibility yokuba ngavuka. Uthoba mama bephethe amafutha okungqola to honor umzimba kaYesu. Ngoba kaloku mama ngabantu bokusebenza umzimba kaKristu. Apha endleleni siva okanye sibona mama benalo nekhaya ngoba bebelazi ukhulu belithi beyazi ukuba litwinile. Kodwa ngenxa yokuba inabantu abanesibindi even they knew ukukhohlakala kwamaJuda ngoba sivile phezulu sithi bahlanganisana babungilela bakhulu nabafakazi uPilato athi bakhumbule nto ubalethela umlahlekisi uzavuke emveni kwensuku ezintathu kwaye bafuna ilindele inqatyiswe engcwaba uthi abaninqabisi okulutshwina.
kodwa yena mhlobo omelezayo omabili yabanika amandla ngoba bekhona phezu kwentaba phansi komnqamlezo bambonile uYesu kabamshiye uthi bafumana loo ndweba yokuba phansi komnqamlezo they were close to the cross ungoba kakhulu kholo lwabo uthixo uthi xa bekhona abantu abangothatha babekhona uPetros noYohane kodwa uthixo wathusa abantu abangomama ngoba wathi wawujonga wakwajonga amandla lomsebenzi wabona ukuba mkhulu kwabo wathi kufanele abantu abangomama ngoba uthixo ubathembile abantu abamama ngezipho zakhe abantu abambono ngabantu abazikhumbulayo abazigcinayo izinto zikaThixo they remember ukuba ebethe noma engayichitha lethembelo kodwa ngosuku lwesithathu nobuya lakhe uthoba mama abanokhona zange bahambe begqithela abantu endleleni befuna uncedo uthoba zange bayogqithela uPetros because babeyazi ukhulu belithe kodwa they kept on going ngenxa yokholo lwabo kuba umuntu onokholo nosuthatha isithebe athe ngayazi uba le ndlela akayihamba kodwa athathisele ongoyiki although babebazi ukhulu belithe lokhu sifundisa ukuba akholite xa ukholelwa kuYesu bengengakususwa noma sebelithe likhulu kangakanani na kodwa xa uthembele kuYesu uma wena asicele ukuba ubani lokususileyo lithe kodwa umongameli bethe aba uLwesine ebethe oluhambo lukaYesu uPawulu ayithunywa abasadamba naye singamshiyanga sasikhona isithunywa inyango emveni kokuyelwa kukaYesu mtholo wamenda embonisa kokuhle behlabathi efuna ukuthi kuye kodwa wathi uYesu wasuke emva kwakhe kodwa ngene kobo emveni kwemncane lo utholanda uYesu phakathi izithunywa zamlungiselela uphindile bathuma umongameli eshumayela ngeGetsemane wathi wasize ubuhlungu obungathethekile gadathekile emphefumulweni Yesu wathi wabaxelela abafundi bakhe ukuba umphefumulo wami ubuhlungu kakhulu ukuthi mude besekufeni kuba kaloku wawubuhlungu umphefumulo kaYesu ngohlobo lokumangaliso kuthiwa wathi uhamba wawakuso ebonakala unamandla ephelelwe ngamandla engubawo uba mayididule endleleni abafundi bakhe zange bamngeliso bazangakwazi ukuncedo kodwa khona lapho isithunywa sabonakala sabammeleza siyavela isithunywa okwesibini kolhambo lwakhe incwadi kaMateyu chapter 28 verse 2 iyasixelela ukuba ubani owayengalilithe uthi basuka kwaba kunyikimo olukhulu emhlabeni kwakusala isithunywa senkosi emazulwini senza salengilithe lesuke emnyango sahlala phezu kwalezi sayoba alisayophila kuye engcwabeni ngokunjalo uThixo sithi sawukhalela izinto zokubola sinebala uba uthele ezila uthe musu ukhalela ngomso uthi uzondlani uzobambatha ntoni ngoba zonke into
awufuni ukumkani bethani zonke into esizidinga uzawugezelela uThixo ngoba uyasazi uThixo uzakusuka lokuhlala. He's the one who owns our future. Wasinenamba yenwele zethu uThixo. Kuthiwa abantu awuphakamise bamama amehlo wabo abone umilitelekeliwe. Ukhona isifo asizijonga ngamehlo wethu siphelwe ngamandla singakwazi ukumelana naso. Kodwa mama bamngelithembisa asizinikela kuyesu siyamamukela nje ngenkosi nomsindisi. Samphela umoya wena ahlale ngaphakathi kwethu. Sisondele kuyo sinokhona singakwazi ukumelana nesifo. Asinokuqala uba nemithwalo esisasijongile singakwazi ukumelana nayo. Kodwa kufanele ukunikela kuyesu ngoba uyasavela yena uthi nonke nina nisindwa ngibulalekayo ngicabanga izalo kundawo ninokuphula akwambona umuntu njalo umuntu ozavelayo uthi masifane no-Asa unyaka ka-abuse ukulala kayolophola xa ezabheke emazweni waziyaleza kuThixo ngoba wayengenazo izintolo zokulwa wathi kuba wenzwa Thixo onokunginceda phakathi komntwana amandla nongenawo wathi sincede yehova thina Thixo soyame ngawe sisekulweni ngobole edamini lakho unjalo umuntu othembele uThixo. Utakafikile isizini angcwabeni sithetha ngengcwaba nemithi siyalazi bani ikalaza every time siyalazi andizolinazi umuntu siyalazi bani ikalaza kuthiwa uYesu wadileya kuba the greater the delay, the greater the miracle. Wayidileya ngabonga uYesu wayefuna ukubonakala umkani kaThixo. Kuthiwa wafika kuLazaro sebefumune esengcwabeni. Wathi uMarta bakukhona Nkosi ngengafanga. Atakafanga ngolele. Wamvusa uYesu wenza umqondiso wenza umangaliso wamvusa engcwabeni seleluka. Tikenda phansi ukubudiswa inhlungu awuzulu yaphansi ususa ukuthi inhlungu kuba kaloku xa udandathekile uthetha nantoni na. Ngexesha ukuselelwa ungcwaba umaduna silikhaya sahlala phansi abantu basendlini abakhulu bathi afuna umaduna olala umangcwabo wabo babheko thatha nozokwazi bazana thatha kune graveyard just a walking distance ukuya kuyo. Thatha ndifuna ukuthi mhlawumbe ngenxa kaloku ndikhulisa abantwana xa ndifikelelwe yinhlungu xa abantwana bendixakile endleleni kutshona tata ndifuna ukwazi ukuthi ndihambe ngengcwabeni kamaduna ndibhuda khanda ndiyazazi bandabhuda bama abantu bazokuzina kandibandincedile abavuma ngoba impendulo azikho engcwabeni kamaduna. Impendulo zikuYesu azikho engcwabeni azikho kwi-MTK afuneka ngazifuna impendulo kwi-MTK kodwa uYesu ukhona yena uyayenza nempendulo nosika impendulo. Hallelujah. Amen. Amen. Azikho engcwabeni ngoba kodwa zikuYesu ingcwaba kaYesu lona ingcwaba lomohluko bawuzulu ingcwaba lokoyisileyo ngoba kaloku uYesu kule
amanje namanje bazali bami bamba abantu abathiko bathola obhaka abanamanje amanzi njengezigabini bayakwazi manje ukuthi ubabonile abantu abazukwazi ukumelana nento zalomhlaba abantu abathiko bathola obhaka abanamanje ayingena on M6 abantu abathiko bathola obhaka abanamanje ayisisima samente ukhona bathola obhaka abanamanje akajisima nezake zathina singena kwezwazo ngoba kaloku uthobaninza ababizwa kodwa bambala abanyuluweyo umbona njani umuntu kathiko onyuluweyo asimboni ngezibanazo negitezi nanazo umuntu kathiko onyuluweyo okwathi umbona umuntu kathiko nge-challenge ezilehlelayo ngokuseka ukuthi kayidisela naye athi make sure umbetha lezigayitezisena abanezibuza umuntu kathiko ndingotheni na kanti usathana umuntu ayibonayo into ngaphakathi kwakhe ufuna adagibakhe ukusakana udisela nalokhu athito uthithi-grama kodwa sebenzikayikwethu usebenzi heavyweight ngoba kaloku ufuna dancane lento ayiphathisiweyo ndithe ayahlukana manje sibaphathisiweyo ngenye imini ndincokola nomyusisi ndimprese ngoba abantu athito bade baluze i-identity ngenxa yemithwalo abathwele yona bangazazi bade badakiyoza nokodwa ukuthi abanesiteli nge-depression ngenxa yamanje abawathumeleyo umntu athi ebengusaziwayo womuntu kodwa uthi wodibana nenkwaleko zaloku mhlaba zimbethe lavulathensena aphinde ne-depression ngenye didibana nomama ngokusengikunayo ndithixana ndithetha naye ngoba wanakele emphefumulweni akakwazi ukwamkela mna ndine-2 months elamegaba liselifutshane liselitsha ngine-2 years waselokulo ngumyeni ndizawukwazi kaloku ntombi wena uba wena umeleza mna athi lo mfazi singakwenzela iingane zethu asifani kwenzeke ntoni athi lo sisi mna nomyeni wam we were trying to conceive ngoba sifumana umntana for 4 years sisemtshatweni but bekunzima bandiconceive bendithi kanzama siphungulisiso kodwa konyaka wesine ndithetha sesihleliyo ndingaconceive nyana excited nomyeni wam ngeyona ndlela to an extent yokuba thathe sathenga indwenxa because sifuna apho ngodo itosana uthi ndaleyo kuyosana sayipeka sathi make sure irumenhle ngoba sifuna ukwamkela osana uthi uhambile iinyanga zahamba umyeni wam excited ngolona hlobo kwafikelela ixesha uba ndilunywe ngezibhedlele uthi ndiyileke esibhedlele umyeni wam emaneke kuka kwezi zibhedlele kuka kodwa kwafikelela imini yokuba ndiditshajwe yenzima i-discharge process uthi kodwa mnika i-prescription wathi ngothetha amayeza nkosikazi wawo ayisekhayeni azokwazi mani waseazophila ngokukhawuleza uthe ayephuma lo tata eyothenga amayeza omkakhe endleleni yefamasi wafumana i-accident wasweleka kwabona ngoko uthi ndawuqala njani ebephuthiko kakulo mmeli njalo uthi andikwazi ukuxola ndambeke esifundeni sathi uthixo ukhona uthixo uzakomeleza uzawuzosula imiyembizo uthixo kodwa ndifuna ukuthi bazali bam basambini usunyayelo apho kuthethwa izinto wabashumela abantu akathixo bathetha basomeleza ngokusebethi uba funeka sihambe elizweni siyoxelela abantu akathixo abanunekelele emphefumulweni ukhomama
Amen.
HBO 02090 yakho is 90. HBO HBH sorry 020. Ngithathe izindlela ngibuyise President mama umfundisikazi abavali bonke uBhayibhile nanjengayenzi kodwa manje upresident wami executive yakhe osisibonke akhona ulandeli nandithethi izophuma phakulisi Tsumba u-OB u-Street Wise 2 Coca-Cola kuba inkonzo yomama wafaka intombi njengomama mna intombi kodwa ke isalatiso sifike sisithi lancwadi kaMarko chapter 16 verse 4 ifundi kaMoses wathi bakhangela babona ukuba liqendile lasuka nje laqonda nabeyifundi esizesini when they looked up they saw that the stone has been rolled away. The first day of the week, early in the morning, Sunday morning, ubonakala Maria waseMagdalena Maria unina yakobe nosana besiyemancwadi ezinye incwadi ebenkhela zijonga evangeli azibamenshini ngobathathu abafazi ezinye zithi kwakho abafazi ezinye zithi kwakho Maria waseMagdalena nabanye abafazi Marko yedwa ke ubamenshina ngobathathu kunye ababize namagama abo bathathu njebe hamba ke abafazi baseqhaleni elikhulu ukuba bazawuphendula ngani elitshi xa ndicinga ke bathi bazijonga bazibona into yokuba abazokwazi ukwenza umsebenzi kuba ngamanye amaxesha sithi sabunika into ezinkulu ngaphezu kwethu sizibona into yokuba thina sifanelekanga okanye lo msebenzi siwunikiweyo umkhulu nathi laba bafazi ke ndiqinisekile into yokuba bathe bozijonga bacingela lithi likhulu kakhulu into yokuba bazakwazi njani ukuliqela kodwa ngamanye amaxesha sithi izinto singazazi bazizakwenza kanjani ngamanye amaxesha sithi sihamba sibizwe kwi-interviews kuthiwa masifike sibe singayazi ngaphambili into yokuba silindele intoni na kodwa uThixo simkhonzayo uhamba ngaphambili sithi thina singafiki kwezo ndawo uThixo abesefikile kuba kuyabonakala abafazi bathe xa bejonge ingqaba babona into enqonile. It is an old tradition ke yakwaJuda into yokuthanda ilofileyo naba bafazi ke kuthiwa ngokuba yaphendwaleni baphethe isiqholo zoqholo kodwa ke ebesebeyenzile lento ngokuba yoyigezela ukuba kaloku khanga bakwazi ukwenza kakuhle kuba ibisabatha athi lo mbhali when they looked up ithethe ukuthi le nto yokuba elingcwaba bajongana nayo face to face banyanzeleke into yokuba bajonge phezulu ingcwaba when they looked up ukuze babone into yokuba kwenzeka ntoni. And so xa ngamanye amaxesha sizibona sisekoneni we must look up because uThixo uhlale hleli uhlale khona ngaphezulu kuzo zonke into esizijongayo. When they looked up.
ngiyibona ke lento eyenzileyo bangangazeka. Because xa nisisho ngosithi ubebehamba bezihamba bebenexhala kodwa bathe boyibona lento banemangaliso bazibuza into yokuba yenzeke njani. Because bafika ngokilithe siliqelele lasuka. Ebelindile into yokuba bazakhe mhlawumbe bakhangele okanye bajonge into yoba banawona amandla okuliqela ilithe kodwa ngoku bathe bokukhangela bafika ilithe lisukile liqelile. Yani into ethi ke mna ke lento God's power to remove obstacles. Thixo namandla isusa izinto ezivalekile. Thixo namandla ukuthi sesibekele imigile emhlabeni azisuse Thixo. Uthixo namandla uthi abantu sebengafamba baphile nawo Thixo awuphakamise. Ithi nembizo 23 uthi lungiselele isithelo phambi kwabantu bakho. Kodwa Thixo uthi abantu sebengafamba yonke into bayayazi nawo. Uthixo aphezulu izinto ezinjalo. God's power to remove obstacles. Zininzi izinto ezivalekile ebomini bethu. Zininzi izinto ezenza into yoba sizakwazi ukuphumelela. Zininzi izinto ezenza into yoba sigive up. Zininzi izinto ezenza into yoba siyolala esemanzi. Because ngamanye amaxesha uzibona ilithe lakho livalekile. Kodwa nganemini namhlanje uthiwa bathi bokukhangela balibona into yoba liqelile lasuka. English version ke ithi rolled away. Abesithi ke rolled away ndikhe ndafunda ke ukuthi lo mbhali rolled away lo mntu lo uye wa-exaggerate elilithe. Because xa isithi rolled away uthetha ukuthi yinto enkulu ekunyanzeleke into yoba ususwe. Kodwa lapha eBhayibhelini asiva ngento yoba lo mntu ususileyo usebenzisa amandla amakhulu. Siva nje into yoba liye laqela lithi lasuke endleleni. Amen. Bafika lithe liqelile lasuka. Balibona ingcwaba lithi. Theke xa ndifuna uqonda into yoba lithetha ukuthini into yoba kubekho ingcwaba eli-8. Kuba ingcwaba ayonto ifane balithi. Because ndiqinisekile into yoba ukukho abantu abadala abangomama zange balibona ingcwaba eli-8. Akhona umuntu owakhe wathi xa ifike emangcwabeni umuntu wakhe afike ilithe lomuntu wakhe liqelile lasuka kwabonakala ingcwaba eli-8. Kodwa kwathiwa ingcwaba eli-8 uthi bantu bakholwayo libonisa ubobutsha. Because akulelanga muntu nje kulaa ndawo kwelaa ngcwaba bekungalelanga muntu nje bekuleli yena uYesu Kristu. Yile nto ikhona into ethi xa kuqelwa lithe lisuke ingcwaba la-8. Ngosizinto zakhe zizinto zakhe ezintsha. Akhona into enokufaniswa nayo. Kodwa ndifuna ukuthi namhlanje ndingemdala ndithi obstacles removed, fear removed. Zonke izinto namhlanje ukuthi ngiyafamba zivalekile ebomini bakho liqelile lithe lasuka. Akasanele amazwi eKristu esemhlabeni.
Ndibulise utata umongameli, ndibulise umama umongamelikazi, ndibulise utata umfundisi, ndibulise umama umfundisikazi, ndibulise abavangeli, ndibulise umama wamabhayibheli, ndibulise umagosa eseneti, ndibulise umvayisi wabashumayeli nabashumayeli bonke, mandibulise kwikwaya, ndibulise umvayisi wamadodana namadodana onke, ndibulise umvayisi womama nomama bonke, mandibulise president wamantombazane namantombazane onke, ndibulise umvayisi wolutsha nolutsha lonke, ndibulise kwiyam, mandibulise bantwaneni besikolo secawa, ndibulise kwiindwendwe ezikhoyo phakathi kwethu ekuseni nje, ndibulise kwiphaneli endihamba nalo, mandibulise bazalwane ngelithi igama lomfeli nomvukeli wam onguYesu Kristu molweni kusafanje. Apha sifunde kwincwadi kaMvangeli Marko uchapter 16, siqale ukufunda kuverse 1
sathilelwa kuverse 4 apho utata wethu utata umongameli athi masizigcineke khona into entle kusasa nje uthe masizigcineke kulaa vesi yesine efundeka ngolu hlobo bathi bakukhangela babona ukuba liqengqile lesuka ilithi ithi xa iphela kuba belilikhulu kakhulu. Manjoyine bazali bami ezweni lenkosi. Ndimele ukubulelo kokuqala mshengu. Mandibulele tatam, ndibulele imbalelwano othe wambhalela yona uThixo walathi umne walapha kum. Abangayaziyo ke mna ke ndiyi-firstborn kamem. Umem njengoba 8 years ubala nam singabantwana bokuqala owathi kumem apha kule second wabancika. Kodwa ke namhlanje uThixo undenzele lastborn into zikaThixo kazaziyo. uThixo uyazi ukuba kubantu endandingqilwa nabo ndandiyi-lastborn kanye nasekhaya ndiyi-lastborn kanti nasemzini wam ndingusolu ndingumakoti omncinci. Enkosini mongameli masingene elizwini lenkosi. Apha kule ncwadi sibona abafazi, sixelelwe ngabafazi abathathu kulaa vesi yesithathu. Kuthiwa yayinguMariya unina kaYakobi, yayinguMariya wasemagadala, yayinguSalomo. Siyababona ke abafazi bathetha bodwa ngale ntseni, bahambe bebuzana ukuba bawuqenqelwa ngubani lilitye. Aba bafazi njengoba bethetha bodwa ke basemngcakekweni, baxakekile, iintliziyo zabo zibuhlungu, imiphefumlo yabo idandathekile. Aba bafazi bajonge phantsi njengoba bethetha bodwa nje besendleleni eyengcwabeni, ngoba kaloku bafuna uyokuqaba umzimba kaYesu. Ngathi ndiyababona ke aba bafazi bengalelanga, ngoba kaloku ubuthongo xa usengxakini abehli, xa ufunyenwe zibandezelo umthandazo ongena amele. Bayahamba aba bafazi baye engcwabeni kaYesu. Bona banombuzo bazibuza wona ukuba ilitye baziqenqelwa ngubani na. Aba bafazi abazanga ukuba uThixo njengoba bona bexhalabile, yena uThixo usemsebenzini, uyasebenza uThixo. Uthi uvangela umanko aba bafazi abaqala uvela kule chapter, bavelile kwiichapter ezingaphambili, ngoba kaloku aba bafazi bebekhona phantsi kokunqamlezo. Bambonile nangoku uYosefu waseArimati ethwele umzimba kaYesu eyomngcwaba. Ngoku banexhala, balibonile nokungakanani belitye, banexhala aba bafazi ukuba bazakuqenqelwa ngubani na ilitye. Aba bafazi abayazi, andazi uba abayazi okanye balibele ukuba uThixo wethu unguThixo wento zonke. uThixo wethu unguThixo sivelelayo. Xa sisezingxakini sibiza yena ngemini yembandezelo asihlanguli. Aba bafazi ke bambizile uThixo wabo. Ithi phaa verse 4 kule ndawo umongameli athe masihlale kuyo, ithi bathi bakukhangela. Uyicacisile ke udadisiyo uthi when they looked up, bathi bakukhangela. Liyatsho lenkulo sigqibolulo lithi bakhangela kuwe Nkosi. Abo bantu bakho babulela kakuthembe, abo bantu bakho bathi bakukhangela babafazi babona. Ndazibuza umbuzo, bazali bam, uba mna nawe ayiwanda sithi sakukhangela sibone na, siyakwazi ukukhangela sibone into zaphezulu, siyakwazi ukukhangela sibone into zezulu, okanye sikhangela sibone into zalapha emhlabeni. Kodwa babafazi njengoko bebejonge phantsi bathi bakuphakamisa amehlo, babona ukuba ilitye liqengqile lesuka emnyangweni wengcwaba. Ngoba kaloku Thixo wethu uThixo njalo, uThixo sivelelayo. Siphila kwilizwe elixakekileyo bazali bam, siphila kwilizwe elinemiceli-mingeni, kodwa sinethemba lokuba uThixo wethu usozosivelela. Sinethemba elikhulu loba uThixo wethu
usezawuphendula ngelimini njengoba sithandaza singababafazi sicimba uThixo wethu akasiva uThixo usezawuphendula ngexesha lakhe elifanelekileyo siyalibona ke ilithe liqenqiwe lesuka aliqenqwanga nje elithe liqenqwe lesuka emnyangweni wengcamo ithi le nto whatever that you're going through mntanam whatever that you're going through mama wam lobona uhleli kuyo uThixo wethu unguThixo ivayo imithandazo wena hlala ukhangele uThixo wakho inhliziyo yakho mayihlale ijonge kuThixo ijonge emnqamlezweni ngamaxesha onke ngoba kaloku unguThixo osivelelayo xa sithembele kuye uThixo akawulibala amadini kule ncwadi ndiqaphele into ezintathu ndiqaphele amandla kaThixo apha ndiqaphele ukuthembeka kaThixo ndiqaphele uloyiso ngoba kaloku uThixo uloyisile ingcwaba akesekho uThixo engcwabeni bazali bam uThixo uvukile masisuse amatye esiwathwalise yazi ngelinye ixesha siyawathwalisa amatye abantu basibekela amatye nothi ngelinye ixesha njengoba besibekela la matye basenzela iziteksi soba sikhwele kuwo sikwazi ukubonana nenkosi yethu uThixo wethu uvukile akekho engcwabeni masivuke nathi noThixo wethu njengoba evukile into ezosinceda ke ayikhweli ukuthembela kuYehova ukuba sihlale sibambelele kuye ngamaxesha onke simthandaze uYehova sizingise kuye uzawusinceda uThixo ngoba kaloku yena unguThixo ivayo imithandazo xa ndizakwehla kule ndawo Mongameli ndithanda nje ukugqitha kule ndawo ukuba ilitye neliphililite ojongene nalo ngale ntseni neliphililite ojongene nalo namhlanje neliphililite osezawujongana nalo ndifuna uphume apha namhlanje uyazi ukuba uThixo wethu ulisusile ilitye ezabeni so nawethu amatye azawususwa xa sikhangela uThixo wethu sikhangele enkosini singakhangele ebantwini ndingathi sizawukhangela kumama uVayisi kube khokhele lo mkhosi ndizawukhangela mama uSihlalo ndingathi ndizawukhangela emyenini wam kodwa ndikhangele kuThixo ndingakhangeli nakwifemeli yam ndikhangele kuYehova uThixo angalisusa nelapho ilitye namhlanje Matthew 9 ndifuna ukuthi xa ndizawuhlala phantsi uThixo masiphakamise izinto zethu sijonge kuye sijonge kwibhandi nokugqibelelisa ukholo lwethu futhi sazi xa siphuma kuba uThixo wethu uvukile akasekho engcwabeni amatye ethu aqenqiwe yonke loo nto ke sizawukwazi uyenza xa sibambe ukholo sibe nokholo olungashukumiyo utshilo uMongameli xa siqala unyaka wathi uMongameli le nto kaThixo ufuna umuntu onesipidi ayifuna ibhekebheke ifuna sibe nesipidi uthi kwindawo ohleli kuyo ukuthengisebenzini wakho ube ngumama onesipidi ifuna sibe nesipidi levangeli singaqali sibe ngamabhekebheke makasincede lo Thixo Matthew 9 njengoko nomgomo wesekethu sitsho usithi take courage the other side awaits bathi bakukhangela babona ukuba liqenqiwe lesuka ilitye kuba belilikhulu kakhulu makasincede Thixo asiphe ukholo ongashukumiyo makasincede Thixo asiphe ukholo olungazishukunyiswa kwimeko sihlale sikhangele kuye yodwa ngamaxesha onke sazi okokuba ilitye lethu liqenqiwe uThixo wethu uvukile mawasenele la mazwi kamente ngelithi igama lomfeni nomvukelo wami Yesu Kristu ngoku naphakade amen.
okokuba sizawubheka emthandazweni. Sawubheka emthandazweni. Sinayo ke i-tendency yokokuba sisuke ezindlini zethu, sicule, sihlale phansi, singazibiki kuThixo. Sithembele ekutheni uzawucela umama ubani okanye utata ubani athandaze. Ngalomzuzu umuntu nomuntu uzosithandazela. Because kungenzeka okokuba ndicela umuntu angayithethi lento wena oba wena uba ayithandazele. Ngifuna ukuthi xa sizawuthandaza sonke apha sinemithwalo. Andikwazi okokuba yintoni umthwalo wakho. Kwaye ndiyabawela okokuba xa sithandaza ubize ngegama umthwalo wakho, okokuba xa evuka uYesu namhlanje umthwalo wakho ubusukile. Andikwazi okokuba yintoni le ngakulalisiyo ebusuku, yintoni le kulilisayo. Bathi abanye abantu behleka wena ubulila. Andikwazi. Ngifuna ukuthi ubize ngegama, ungammayindeli nalo muntu osekuqaleni kwakho, ngoba ngeke akwenzele lutho. Ngifuna ukuthi ubize ngegama noba ngakuvo kokuba ubiza ntoni na, uzawuhleka ewe, kodwa wena umthwalo wakho uzobudilikile. Ngoba mama namhlanje bathi litshe liqengiwe. So namhlanje sizokwamkela amadinga ethu, sizawucengelwa amatshe, sizowaxelela amatshe okokuba mamela ke apha litshe endisoloko ndihamba nawe ndizokushiya kule ndawo, ndizothatha ubomi obutsha. Xa uzawuvuma liyema sithandaze, simcele uThixo okokuba la matye kudala esililisa, esenza sive kabuhlungu, ngamanye amaxesha sihlale kabuhlungu ezindlini zethu, eze sasizicele kuThixo okokuba Thixo khawundiblese ngalo mtshato, kodwa namhlanje uzibhaqe usemara. Ndizothi kuwe naligxatha, thatha igama ulifake phakathi, amanzi azawuba sweet. Ndizothi kuzojika izinto. Uke wathi ngenye imini uMandoza xa ecula wathi uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni. Ndizothi suhlale ekhoneni, ekhoneni akuhlalwa. Phakama uye kuThixo uyocela izinto ozifunayo ngoba usithembisile. Wathi zisani kum zonke imithwalo yenu yalamijoko elilula. Xa sizawuvuma ingoma ezukileyo uyibike kuThixo, akukhathaliseki nokokuba ilihlazo kangakanani. Nditshilo ndathi andinamsebenzi, noba ndithi ndiyathandaza umama uNjanjula ayive, andixeleli yena ayinamsebenzi. Noba idicide okokuba xa ephuma kule ndawo ayoxelela ilizwe ngengxaki yakho, kodwa into endiyaziyo eyokokuba wona amadinga azawufezwa and uThixo uzosinika impendulo. Iziqondiso izawuvela kule ndawo. Sizawuvuma ingoma, ndifuna uyibize ngegama ibenye. Ndiyayazi zininzi izinto esizicelayo, kodwa leya namhlanje ndifuna ibenye. Uyibize ngegama, uyixelele okokuba namhlanje mna nawe siyadivosa, ndizokushiya kule ndawo. Kwaye ujonge okokuba xa kufika uDisemba izobe ingasukanga na ingxaki yakho. Vuma ke mama sithandaze, emveni koko sicela amagosa.